Pamiarsa, pemerintah pusat sampun netapang galah libur miwah cuti bersama ring panguntat warsa 2020 sane kakirangan tigang rahina. Parindikan puniki janten mawasana ring pariwisata Bali sane dahat ngandelang wisatawan domestik. Duaning asapunika, Bali kantun rajeg ngamargiang kawijakan pemerintah pusat antuk nes panglimbak COVID-19. Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali, I Putu Astawa maosang, galah liburan dangan metuang krama mapupul tur pinaka genah panglahlah COVID-19. Bali janten nganutin pamargin kawijakan saking pusat. Yadiastun galah liburan kakirangin, sakewanten Astawa mastikayang pangrauh wisatawan ka Bali pacang nincap. Paiketanipun narkayang kawentenan wisatawan sane rauh sida ngantos makatah 12.000 diri rahina. Tatkala galah libur miwah cuti bersama ring panguntat Oktober ne lintang, pangrauh wisatawan kantos 10.000 diri rahina. Napi malih ring Desember sane galah liburnyane pinih sue, kadagingin Natal miwah kahanan warsa anyar. Astawa nuekang para wisatawan sane rauh ka Bali mangda kajangkepin antuk makta surat keterangan sehat bebas saking COVID-19. Prasarat inucap mangda jati kaselehin saking genah ngranjing Bali sakadi Bandara Ngurah Rai miwah pelabuhan, taler hotel miwah genah wisata. Wisatawan taler kaaptiang mangda setata nglaksanayang protokol kesehatan sakadi nganggen masker, nyaga jarak miwah ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah. Tios punika, Kepala Satpol PP Provinsi Bali, I Dewa Nyoman Rai Darmadi maosang, sajeroning panincapan panureksan pamargin protokol kesehatan tatkala libur miwah cuti bersama ring panguntat warsa katincapang malih. Paiketanipun taler nedunang pecalang antuk ngwantu panureksan tios nyarengang TNI Polri. Rindra Devita, Bali Post, nguningayang.